Selâm aleyküm, sayğılı dostlar, sayğılı seyirciler, saba şerifleriñiz hayırlı olsun. Efirde Ezan Sedası programması ve bugün bizler halqımıznıñ, milletimizniñ birligi aqqında söz yürsetecek ekenmiz ve hususan bu soñki künlerde yüz bergen siyasiy mevamlar aqqında da bizim suallerimiz bar ve bugün bizim studiyamızda Müfti muavini Esadullah oca Bairov bulunmaqta. Selâm aleyküm, ocam. Aleyküm selâm, İbraim. Esadullah ocam, Halq arasında, musulmanlar arasında böyle sualler peyda ola ve kerçekten de olarğa tam bir cevap almaq kerekmiz, bilmek kerekmiz. Misal olaraq, milletimizniñ Qurultay degen organı bar ve bizler içün onıñ alğan qararları ne qadar emiyetli, yani nasıl şekilde olarğa davranmaq kerekmiz? Auzubillahi mineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim. Qırımtatar halqı, musulman halq. Onıñ içün biz bütün yaşayışımız boyunca islâmiy qaidelernen yaşayışımıznı quramız ve İslâmnıñ bizlerge ögretken terbiyenen yaşayışta yaşaymız. İslâmnıñ birinci terbiyelerden birisi, başıñızğa saylağanıñız başlıqlarğa itaat eteceksiñiz degen bir terbiye bar. Onıñ içün Peyğamberimizniñ salâllahu aleyhi ve sellem bu mevzuda onlarca, yüzlerce hadisi bar. Qap-qara bir taş kibi insan olsa bile, yani qap-qara taş kibi teni qara olğan bir qul, evelden qul olıp da başıñızğa başlıq saylağanıñız insan o sıfatta olsa bile, oña itaat etiñiz, dey Peyğamberimiz ve buña oşağan pek çoq hadisleri bar. Onıñ içün başımızğa birisini saylağan olsaq, nasıldır bir organ teşkil etken olsaq öz ellerimiznen, o organğa da özümizden eñ lâyıq insanlarımıznı yollağan olsaq, o insanlarnıñ alğan qararını, tek tek reynen alğan qararlarını ve tek epsiniñ aynı anda qabul etken qararlarını degil, olar çoğunluq olaraqmı alırlar onı, pityesât na pityesât, 51% olaraqmı alırlar, o müim degil. O organnıñ alğan qararları bizim içün bağlayıcıdır, yani bizler içün müimdir. Yani musulman... Ne ceetten müim? Yani onıñ aqibeti, neticesi nasıl, semeresi ne? Allahu Teala Quranda dey, Müslümanlar aqqında, müslümanlarnıñ sıfatlarını sayğanda dey ki, olarıñ yapqan işleri aralarındaki şuranen olur. Şura degeni sovet, soveşçaniye ya da qurultay kibi böyle insanlarnıñ toplanıp bir şeyni muzakere etip qarar aluvları. Allahu Teala bunı Quranda bizge yol kösterici olaraq söyley. Yani siz bir şura cemaatısıñız. Yani toplanğan soñ, toplaşuvda bir şeyni muzakere etken soñ ve o qararnı alğan soñ, oña itaat etmek farzdır. Onıñ içün bir qarar alınsa ve menim göñlüme yatmasa bile, o toplu olaraq cemaat tarafından alınğanı içün ve şura, yani soveşçaniye neticesinde alınğanı içün, O, meni de bağlay, sizni de bağlay. Siziñ o qararğa, o qararnı qabul etmeñiz ya da etmemeñiz, başqa mesele, amma qarar alınğan soñ men qabul etmesem bile, oña boysunmam kerek. Ancaq, elbette ki, bu qararlar nasıl qararlar? Siyasiy qararlar bu qararlarnıñ içine kiremi, kirmeymi, bu mevzuda onlarca saat muzakere etmek mümkün, tartışmaq mümkün, amma Müslümannıñ umumiy qaidesi bu. Çünki biz bilemiz ki, dinde ayrılıq yoqtır. Bu mevzu siyasiy mevzu, bu mevzu diniy mevzu, bu mevzu dünyeviy mevzu. Din, İslam dini, bütünle, bütün bir dindir. İçinde em siyaseti, bilemiz ki, bizim devlet başqan, başlıqlarımız, biz olarğa imam dey edik. İmamat, yani em devlet başqanı, em insanların ögüne çıqıp hutbe oquğan adam, em de insanların, musulmanların başlığı, emir el-müminin dey edik halifelerge, em müminlerin emri, em olarğa namaz qıldırğan büyük imam, yani mürşitleri, yol kösterici insan, em de devletni yönetken insan. Yani bizge Evelden berli, Sovetskiy Soyuzdan berli añlatıla kelgen böyle bir zihniyet var, din devletten ayrıdır. İşte, dinda, dincilerin işi dincilerge, devletçilerin işi devletçilerge, devletin işi devletçilerge kibi böyle türlü-türlü ata sözlerinen hristianlıqnı bizlerge aşlamışlar. Hristianlıqta da öyle degil edi başta, amma olarnıñ dini bu şekilde teşkil etken soñ zamanlarda. Bizde öyle degildir. Bizde din de, siyaset de, dünya da, ahiret de bir-birine bağlı, aenkli bir şekilde yürümekte. Onıñ içün siyasiyler ne yaparsa yapsın, biz dinciler bunı yapacamız degen taktika bizde yoq. Onıñ içün. din insanı, daa doğrusı er kes din insanı olmaq kerek, er kes de siyasetke issesini qoşmaq kerek. Yani canlı bir cemaat, em diniy ceetten, em siyasiy ceetten, er şey ceetten musulman canlı cemaat olmaq kerek. Yoq, bizim işimiz din, biz quru camilerde din yaşacamız, olar da yoq, bizim işimiz siyaset, biz camige ayaq basmacamız, quru siyasetnen oğraşacamız degen şey yoq. Er kes em dinini yaşacaq, em siyasetke issesini qoşacaq. Amma ne şekilde issesini qoşacaq, nasıl bir pozitsiya alacaq, o insannıñ tabiatına bağlı. İnsannıñ tabiatı böyle ziyrektir, aqılı ziyrektir, ince şeylerni pek yahşı añlay, strategtir, uzaqnı köre bile. O insan, elbette ki, daa çoq siyasetnen oğraşır. Amma bazı insanlar bu hususiyetleri yoqtır, amma başqa bir hususiyetleri bardır. O birazçıq siyasetten uzaq turar, o başqa hususiyetlerini hayatqa keçirecek özüne bir alan, bir saa tapar ve o saada çalışır. Adam güzel bir tehnik adamıdır, meselâ, o güzel bir icatlar yapar. Amma siyasetnen iç oğraşmaz. Bu birazçıq daa insannıñ tabiatınen bağlı, dinci ya da dinge yaqın ya da uzaqlığınen bağlı degil. Çünki biz bilemiz ki, dindarlıq er insannıñ yapması kerek olğan şey. Kene mında hristianlıqnıñ bizge aşlamaq istegeni bir yañlış stereotip bardır. İnsan dinge berilgen olsa, demek ki, o bir Er şeyden uzaqlaşması kerek. Öyle bir şey yoq. Biz birazçıq evelki zamanlarğa baqsaq, köremiz ki, büyük alimlerimizniñ, İbn Sinaların, Farabilerin, Birunilerin epsiniñ, çoğusınıñ daa doğrusı, hafız olğanlarını köremiz, Qurannı ezberden bilgenlerini köremiz. Büyük-büyük medreseler, onlarca yıl medreselerni bitirip, alimlerimizniñ kitaplarını ezberden bilgenlerini bilemiz. Yani, dinge yaqın olmaqnıñ ilimge Ya da siyasetnen oğraşmağa iç bir zararı yoqtır. Ebet, yani añlaşıla ki, musulmanlar er bir saada, yapqan er bir areketinde Allahnıñ emirlerinen, Peyğamber Efendimizniñ yolunen öz areketlerini alıp baracaqtır. Ebet. Siyasiy mevzuda bu yönelişke kire. Ve bilemiz ki, yani aytıp keçtiñiz bunı, musulmanlar öz yolbaşçılarına itaat etmek kerekler. Atta Peyğamber Efendimiz yolculıqqa çıqqanda bile bir yolbaşçını saylañız, dep buyurğan edi. Amma bizim din qardaşlarımız, vetandaşlarımız böyle bir yolbaşçığa boysunmağa istemese, bundan soñ ne olmaq mümkün? Bunı da, bunıñ da yolları açıq. Eger alınğan qarar pek tartışmalar meydanğa ketire ise, bunı başlıqlar da körmeli, ki köreler bunı. Men tüşünmeyim ki, başlıqlar bunı körmezden kelecek. Cemaatnıñ yarısı, ya da yarısından çoğu, ya da alınğan qararnıñ cemaatnıñ sesini duyulmadan alınğanı kibi meselelerde, elbette ki, başlıqlarnıñ, qaysı milletniñ başlığı olsa olsun, o cemaatnıñ sesini duyması ve alınğan qararlar üstünde çalışması da doğaldır, tabiiydir. Yani, Biz bu qararnı aldıq, endi ne olsa olsun, milletimizni yoq olmasına sürüklesek bile, kene bu qararğa devam etecemiz degen bir zihniyette olmamaq kerek. Baqıldı, körüldi ki, qarar birazçıq ertece alınmış ya da pek yahşı muzakere etilmeden alınmış, ya da aqiqaten o alınğan annen şimdiki añ farqlı añlar, o alınğan andaki siyasiy vaziyetnen şimdiki siyasiy vaziyet birazçıq deñişti, şartlar deñişince qarar da deñişmesi mülkün. Onıñ içün bunı em de halq özüniñ aktiv pozitsiyasınen, em de siyasetçiler özüniñ teren añlayışlarınen bunı is etmeleri kerek ve kene islâmiy çerçeve içinde, ağa-qardeş çerçevesi içinde deñişik platformalarda, Allahtan şimdi platforma eksik degil, internetinden tutuñız forumlarına qadar biñlerce imkân bar platforma oluşturmaya, bunı tartışmaq, bunıñ üstünde tüşünmek, muzakere etmek mülkün ve bu qararlarnı başlıqlarımızğa işte şu, şu, şu ceetten belkim tevsiyeler yapıp, o qararlarnı belkim közden keçirmelerini tevsiye etmek olabilir. Ancaq bu şu şekilde olmalı, biz qararğa boysunamız, amma şöyle, şöyle fikirlerimiz bar. Elbette ki, bu qarar siziñ Qurultay olaraq aldığıñız qarardır, biz oña boysunacamız. Amma şu, şu, şu meseleler bizlerni pek raatsız ete. Olarnı da nasıl yapacağımıznı ya da nasıl körecegimizni de keliñiz tartışayıq tarzında olmalı. İç bir şekilde, yoq, biz bu qararnı qabul etmeymiz, biz oña boysunmacamız, biz sizge qarşı çıqacamız, biz qarşı areket yapacamız, biz qarşı gruppirovkalar qurup sizlerni yıqmaq içün tırışacamız, öyle taktika İslamda yoq. Peyğamberimizniñ yasaqlağan şekli nedir? Taynıy zagovorlar yapıp, türlü-türlü böyle fitne, fesatnen insannıñ. Belkim yapmağan şeylerni oğa yaptı dep nisbet edip, o insannı devirmek. Başqan kim olsa olsun, Peyğamberimiz buña, salâlâhu aleyhi ve sellem, bek çoq, pek emiyet bere. Çünki illâ cemaatın içinde o insannı begenmeycek insanlar olacaq. İllâ, yani böyle her kesni begengen insannıñ çıqması pek seyrek ola. Onıñ içün Peyğamberimiz bu cemaatnıñ tabiatını bek yahşı bilgeni içün öyle dey. Başqanıñıznı sayladıñızmı, boysunacaqsıñız. Amma başqasınıñ başqan olmasını isteyseñiz, bunıñ da üstünde çalışıñız, amma adamca usullarnen. Yani böyle iç bir zaman perevorot, puç, devirme degen şey olmadı. Ve atta isyan, yani başqanğa isyan büyük günahlardan biridir. Yani nasıl insan öldürmek, zina yapmaq büyük günah ise, isyan da, isyan degeni vosstaniye, yani puç kibi meseleler, olar da dinde büyük günah sayıla. Bu kene de, başta aytıp keçkenim kibi, bu insanların üriyetini bastırmaq içün degil. Üriyetini insan yolunen, Peyğamberimizniñ köstergen yolunen qullanacaqsıñ. Programmanı azırlaycaqsıñ, insanlarğa onı tanıtacaqsıñ, özüñe işdeşler tapacaqsıñ ya da fikirdeşler tapacaqsıñ, o programmanen çıqacaqsıñ, qurultaymıdır, seçimmidir, nasıl bir sistemanen o insanlar saylana ise, anda çıqacaqsıñ, köstereceksiñ özüñni. Qardeşçe bir-birine fayda ketirmek niyetinen başqan oluna ve insanların idare etile. İç bir zaman cebini toldurmaq içün, öz menfaatları içün degil, İslâm da bunı temel qoya. Hatta bir menkıbe añlatayım Hazreti Ömer aqqında. Hazreti Ömer bir insannı bir mevkige, maqamğa qoyğanı zaman, onıñ bütün mal-varlığını yaza eken bir kenarğa, ferman kibi müürley eken, qoya eken adamnıñ odasına. Ve adam o işinden boşaltılğanı zaman, beş yıldan soñ, üç yıldan soñ, o Firmanda ne yazıla edi, qaç tane devesi bar, qaç tane evi bar, onı saya edi, onıñ üstünde qazanğanların dey edi ki, devlet azinesine bıraq. Ne içün? Çünki eñ başında Hazreti Ömer şunı ayta edi, siz mında halqqa hızmet içün kelesiz, cebiñizni toldurmaq içün degil. Bu Hazreti Ömer'in İslâmnıñ idare etüv asıl sistemasınıñ zirvesidir Hazreti Ömer. İslâmnen nasıl idare etilir? Hazreti Ömerniñ böyle bir çoq tevsiyeleri ve böyle bir çoq uyğulamaları bar, asıl idareciler nasıl olmaları kerek ve bizim olardan neler talap etmemiz kerek olğanı aqqında. Elbette ki, olarğa baqıp örnek almaq kerekmiz. Şimdi ise Qırımğa qaytıp kene de bu künümizde baqılğan esas mevzuğa qaytmağa isteyim. Yani halqımız içün ğayet müim bir qarar alındı, yani daa muzakere etilmekte. Bu Qırımda teşkil etilgen yañı akimiyetnen, Rusiye tarafınen işdeşlik meselesi baqılmaqta. Ve internette de bunı muzakere etmege mümkün dediñiz. Tamam internette de bu muzakereler çerçevesinde Qurandan ketirilgen bazı ayetlerni köremiz. Olarnıñ birisi, misal içün, Hud suresi, 113-nci ayet. O yerde Allah Teala buyura ki, ayetniñ manası bu kibi, Zulüm, zalimlerniñ tarafına baqmañız, yani olarnıñ tarafını almañız, alsañız sizni ateş toqunacaq, yani cennemde cezasını alacasıñız. Sizde Allahtan ğayrı başqa yardımcı yoqtır ve başqa kimseden yardım köralmazsıñız. Bunı nasıl qabul etmek kerekmiz ve asılında musulman olmağan yolbaşçılarnen ya da umumen akimiyetlernen ve insanlarnen nasıl şekilde işdeşlik qura bilemiz musulman olaraq? Biz, qırımtatarları, bizim qaderimiz öyle, biz er zaman islâmnıñ islâmsızlıqnen sıñırında bulunğanmız. Er zaman. Yani biz islâmnıñ soñ noqtası olğanmız. İşte, tarihten berli. Yani Qırımnen islâm topraqları pite edi ve artıq o tarafı başqa dinler, hristianlıqmıdır, dinsizlikmidir, ne ise artıq, başqa dinler bar edi ve Qırım er zaman o insanlarnen munasebette bulunmaq, o insanlarğa İslâmnı añlatmaq ya da qaysıdır bir yollarnen, usullarnen o insanlarnen munasebet qurmaqnıñ bir temsili olğandır. Qırım ve Qırım hanlığı olaraq tüşünsek. Amma soñ, soñ zamanlar, işte soñ 200, 300 yıldır qırımtatarlarıñ, musulman halqınıñ islâmiy topraqtan ayrılıp, ğayrimüslimlerin arasında yaşamaq kibi bir zaruret doğdı. Ve qırımtatar halqı, musulman halqı bu zaruretniñ içinde nasıl yaşacağını işte yıllarnen, asırlarnen kösterdi. Bir başqa tarafı da bar. Şimdi bazı şeylerni sizni yapmağa zorlağan faktorlar ola bilir. Meselâ, İslamda zaruret degen bir añlayış bar. Zaruret allarında Yani başqa bir yol yoq, başqa bir seçenek yoq, zarurette içindesiñ. Bazı aramlarnıñ elâl oluvı. mevzusı bar. Meselâ, açtan ölmemek içün aram olğan şeyden birazçıq aşamaq kibi. Ya da ölüm telükesi ögünde diniñden vazgeç, ömrüñni bağışlayım degen bir zalim bir insannıñ qarşısında tamam, vazgeçtim deye bile insan. Çünki bu aram bir şey. Zorluq olmadan bunı adam aytsa, dinden çıqmış ola, bütün yapqan sevapları silinmiş ola ve dinsiz adam olmuş ola o daqqanıñ içinde. Amma zaruret alında adam onı zornen bunı yaptırsa, problem yoq, dinsiz olmay ve dinden çıqmay. Ve o aram aşama meselesinde de aynen. Meselâ, başqa bir seçenegi yoq, insannıñ aramnı aşap hayatta qalma kisi kerek. İnsannıñ hayatta qalması, yaşamağa devam etmesi şarttır, Allahnıñ birinci qoyğan hususiyetidir. Onıñ içün o yaşayışnı qorçalamaq içün bazı aramlarnıñ Allahu Teala elâl ete. Yani onıñ aramlığı normal vaziyette. Onıñ içün biz de, musulmanlar, şimdiki alımızda, vaziyetimizde bu insanlarnen işbirligi yapılırmı, yapılmazmı, er situatsiyada bu farqlı-farqlı cevaplar ketirir artından. Bu akimiyet bizim aramızdan öz qollarımıznen, nasıl seçimler olsa olsun, yalandan da olsa bile, seçimnen kelse, o vaziyet başqa. Bugünki bizim akimiyetimizniñ vaziyeti başqa. Bu adamlar, bizim daa evel añlatıp kelgenimiz kibi, zagovor yapıp, öz devletlerine qarşı çıqtılar ve 23 yıldan berli aşağan aşlarını aşamamış kibi, o devletnen iç bir alâqası olmamış kibi, böyle nefret tolu bir areket yapıldı ve bu insanlarnen işbirligi yapılırmı, yapılmazmı, elbet, bam-başqa bir sualler olur. Biz din cietinden baqacaq olsaq, yani diniy cietten, din, dedik ki, daa evel, bütün meselelerni içine ala, zalimlernen işbirligi yapılmaz. Başımızğa kelgen başlıqlarnıñ er zaman, episi, islâmiy noqtadan baqarsañ, episi zalim. Çünki zalim degeni, Allahnıñ qanunlarına köre ömür körmegen ya da üküm etmegen insanlar. Olarnıñ, başımızğa kelgen insanlarımıznıñ da er zaman bu statusta olğanını da köremiz. Onıñ içün eki yamanlıqtan eñ yahşısını saylama alında qalamız biz er zaman. Eki tane yaman bar, birisi biraz daa yaman, birisi birazçıq daa yahşı, amma o da yaramay. O birazçıq daa yahşı olğanını saylamaq zorunda qalasıñ sen. Ekisine de qarşı çıqamaysıñ. Devamlı dissident alında da turamaysıñ. Çünki tura bilirsiñ. Aslında öyle halqlar da bar, devamlı dissident alında qalğan, amma böyle bir özüñ vatanında, özüñ cemiyetini qurmağa tırışmaq bar, ya da tamamen böyle gluhaya oppozitsiya dediğimiz oppozitsiyağa ketip, öz halqını yavaş-yavaş yoq olmasını seyretmek bar. Elbette ki, halqımıznı qorçalamaq, halqımıznıñ menfaatını saqlamaq, bu fikirnen, o zalim olsa da, o ükümetnen bir şekilde nasıldır işbirligi demeyik biz oğa, amma etkileşim, nasıldır bir vzaimodeystviyağa keçmekte, belkim, izin verile bilir. Çünki, kene de deyim, insanların ömrüni, yaşayışını saqlamaq birinci şart. Allahu Teala bunı bizim üstümizge qoya. Onıñ içün, eger o insanlar halqımnı qorçalamaq içün men anda baram niyetinen varsa, oğa, onıñ içün o problema degil. Amma o insannıñ niyeti müim bu meselede ve er situatsiyanıñ ayrı-ayrı rengi bar. Onıñ içün er situatsiyağa qarşı İslâmda oğa oğa nisbeten nasıl yol alınır, onı tüşünmek kerek. Bugünki vaziyet, Qırımdaki bugünki vaziyetke bir kereden böyle bir paa piçmek pek zor. Halqımıznıñ episini dissident alına qoyıp, o ükümetniñ bir kün yıqılır da, o zaman biz başqa, başqa, başqa kelermiz ve bir şeyler yaparmız dep beklemek var bir, bir taraf. Bir tarafta yoq, men bu yerniñ tamır halqıman, men bu yerniñ insanım, bular episi kelme, ketme insanlar, onıñ içün olar bir kün ketecekler ya da ketmeseler bile, men mından bir yerge ketecegim yoq, onıñ içün men kelecegimi özüm quracam. Olar olsa, bularnıñ tışında başqaları olsa, kim olsa olsun. Kim kelse başımızğa kelsin, men halqımnıñ faydasına iş yapacam ve halqımnıñ ayaqta qalmasını, islâmiy çerçevede ayaqta qalmasını saqlamaq içün elimden kelgenini yapacam, dep tüşünmek de mülkün. Onıñ içün, degenim kibi, mında bir dvoyakiy bir mesele bar. Onıñ içün bu muzakerelernen halqımıznıñ de çoğusınıñ eñ azından fikirini diñlemeknen eñ doğru adımların atılması kereklidir. Bilemiz ki, bu ükümet çoq sürmeycek, belli. Vremeni, muvaqqat ükümettir. Uzun sürmemesi kerek. Seçilmiş bir ükümetniñ başqa kelecegini bekleycekmiz. Amma bilemiz ki, bizim bu devletteki seçimlerniñ nasıl olğanını da bilemiz. O ükümetniñ başımızğa kelecek insanların bu insanlardan ne ferqı olacaq? Bu insanlar da seçilmiş insanlar edi. Bugünki başlıqlarımız da seçilmiş, endi mutlaq premyer-ministrni demeyim, o birisi seçilmiş insan edi. Nasıldır usullarnen qoyulmış, insanların iradesinen anda bulunan bir insan edi. Onıñ içün sistema yañlış qurulğan devletlerde, ki biz onı köremiz, Ukrainada da sistema er zaman tartışıla, işte, vıborlar yañlış oldı, podtasovka oldı, soñuçlar, neticelerni, işte, istegenleri kibi yazdılar. Kimin seçimde iştirak etkeni müim degil, kimin sayğanı müim felsefesinen iç bir zaman seçimlerniñ açıq, berraq, parlaq, böyle arqası körüngen şekilde olmağanını bilerek, başımızğa er zaman nasıldır bir zalimin kelecegi meydanda. Onıñ içün zalimge qarşı nasıl pozitsiya alacağımıznı da onı halqımız özü saylamaq kerek. Onıñ içün de bizim Qurultayımız bar. O, men inanam ki, birinci keçken Qurultayda alınğan qarar, eger pek öyle bir tartışmalı qarar ise, ekinci Qurultay, üçünci Qurultay, bundan soñ olacaq Qurultaylarda bunı kene halqımız tilge ketirecek, öz namzetleri, saylağan deputatları, Qurultay azaları tarafından kene tilge ketirilecek, pek raatsız olğanını añlatacaq ve başqanlarımız bunı diñlep, nasıldır bir usul keliştireceginden men eminim. Elbette ki, çoq sağ oluñ, Sesar ablacığım. Kene de añlaşıla ki, halqımız bir-birinen bir daima birlikte olmaq kerek, bir bina olaraq daima mesleatlaşmaq ve aqıl tanışmaq kerek ve ancaq böyle şekilde birligimiz saqlanacaqtır. Ve kene de Hud suresiniñ on birinci, on üçünci, 113 ayetiniñ bir qısımını hatırlatmağa isteyim. Allah Teala buyura ki, Bizim Allahtan ğayrı başqa yardımcımız yoq. Er alda biz ancaq Allahqa sığınamız ve Ondan yardım isteymiz. Allah cümlemizge yardımcı olsun. Sağlıqnen qalıñız.